Molweni ke, igama lam ndinguAkhona Mxathule. Kule ividiyo ke ndifuna ukuthetha ngokuguqula ii-decimals ndizise kumaqhezu. Masithi ke sinale decimal ephindaphindanayo engu-0.7. Loo nto ithetha uba ke iyafana nokuthi u-7 uyaqhubekeka uyaziphindaphinda njalo njalo, iba ngu-0.7777 njalo njalo, 7 abaninzi. But into ke ukuthi ungaziguqula ezi zinto uzise kwiqhezu kukuba ulinganise le nto ke. Masiyenze ke nganye nganye, sithi siyibize ngo-x, sithi u-x ulingana no-0.7, u-7 oziphindaphindayo kaninzi. Masibuze ke ngoku u-10x ke ngoku yena uzawuba yintoni? Sawuthi u-10x ulingana no-10 times x, u-x sawuthi u-10x sisuse ke ngoku i-decimal kayi-1, izawulingana ke ngoku no-7.7777 njalo njalo ke naphakade. Sithi ke ngoku u-10x ulingana no-7.x abaphindaphindanayo. Ngoku ke ngoku ixaka apha, siyazi ukuthi u-x uyintoni. U-x ke ingu-7.777, u-10x yena yile nayo ke ngoku le iyaphindaphinda. Sayisusa njani ke ngoku ezi decimals ziphindaphindanayo? Kuba ke ngoku sithabathe u-x ku-10, ngoba u-x unama-0.777 abaninzi, simsuse ke ngoku sikwazi lesisosheka no-7 abambalwa. Asibhale ke ngapha ezantsi, sithi u-10x ulingana no-7.77 abaphindaphindanayo alingane no-7.777 njalo njalo. Njengoba besesifumene ke kuqala uba u-x ulingana no-0.777 ophindaphindanayo nayo olingana no-0.777 njalo njalo. Kwenzeka ntoni ke ngoku xa uthabatha u-x ku-10x? Masenze le nto ke ngoku, sithabathe uyelo apha ku-green. U-10 wento ke uthabathe u-1 wento, uye ushiyeke no-9 apha ke ngoku, sishiyeke no-9x. Loo nto ke izawulingana ke no-7.77777 njalo njalo. Uthabathe ke ngoku u-0.7777 eqhubekekayo njalo njalo. Loo nto ke ngoku sawushiyeka no-7, ngoba aba-7 bayahlabana abaninzi. Sithi ke ngoku u-9x ulingana no-7 aphinde alingane nomnye u-7. Sisombulela u-x ke ngoku, sawukwahlula ngo-9, sahlule nga-9 kumacala onke. Sishiyeke no-x ke ngoku ulingana no-7 ongaphezu kuka-9. Masiphinde ke ngoku senze enye isibalo, senze esinye isibalo. Masithi ke ngoku sino 1.2 ophindaphindanayo. Lo mcu ungaphezulu uthetha uba ke iyaphindaphinda, ifana no-1.2222 njalo njalo. Xa ubona loo mgca ube uyazi ke uba eli nani liyaphindaphinda eli lingaphezulu. Ukususa ke ngoku le nto, masithi x, sithi u-10x, masiphindaphinde ngo-10. Sawuthi ke ngoku u-10x ulingana no-12.2 awuphindaphindanayo, elingana ke no-12.22222 njalo njalo. Sithabathe ke ngoku u-x kulo 10x. Akunyanzelekanga uyibhale, kodwa ke masiyiphinde siyibhale kwakho. Sithi u-x ulingana no-1.2 njalo njalo. Uba sithabatha ke u-x ku-10 sifumana ntoni? Kwicala lethu lasekhohlo ke u-x minus u-10x minus u-x sishiyeka no-9x. Loo nto ke izawulingana no uthi ke lo uphindaphindanayo bayahlabana. Bayahlabana ibe ngu-0 abaninzi. Sishiyeke ngoku no-12 minus 1 ibe ngu-11. Sithi u-9x ulingana, siwahlule ngamacala omabini ngo-9, sishiyeke no-9 ulingana no-11 ongaphezu kuka-9, sibe sigqibile.